Bantal Sumping. Bantal Sumping. Iya, I Gondrong. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Lénan, kan? Hah? Lénan. Di lénan. Hah? Hah? Sumping Bantal. Iya. Sekegong jahil. Pemetakenan kéné, nak. Tapi luar biasa, tepuk tangan untuk Sekegong yang sangat hebat. Lén maciri gumi seni. Gumi seni. Gumi seni Ubud sayan nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Gumi seni. Lén gila. Doleh, doleh Sekegong ké hebat. Srét. Apa tuh? Penampiak. Setélané keren. Apa tuh? Udeng biru muda. Oh, baju putih. Hah? Eh, cara supir taksi Bluebird. Tukang kendangé main dok kuping tuh misi Baygon yo. Iya, ngalih. Bang sing garang legu. Sing kéto tuh. Kéngkén. Tuh modis adané modél pada cara cangé. Bersih. Eh, orang ini nggak tahu apa, Cuk. Eh, makanya kita harus bergaul sama kita-kita. Oh, ké. Ké, ké, kamu. Hah? Kamu, kamu, kamu. Oh, yang di Denpasar, ké. Kamu. Oh, yang ké itu kamu. Hah? Yang orang itu kamu ya. Itu ké ya. Ya, itu ké. Sing. Mencing orang kéto ké kamu. Ké itu kamu. Oh, kéto. Artinya ini modél, modél. Oh, modél yang cara itu modélnya cara Baygon. Baygon. Yang ki cara lintah. Sing lintah. Mendo kéto. Sing. Nih, jangget sing misi kéto-kéto. Ci sing kurang gaul loh. Baik kurang gaul bunga ci moné. Pedampiak semeton ring Ubud, ring Sayan niki. Om Swastiastu. Oh, kéto yén gumi seni. Ingin. Konyang sama saur Om Swastiastu. Hah? Gén sibuk ngajeng sosis sih. Jenak kéto. Ajan do dija ngalih gumi mewah. Mewah nih tepuk ci kéné mewah nih. Di Gianyar. Gianyar. Gianyar sing cara sik ciné. Inggih. Ngadang Calonarang kapah-kapah bén sada misi tengkok biéh misi terpal kéto. Ci ngawet tuh walek ci. Men saja dong. Tapi asal pengomongan gumi Ubud nih luar biasa. Luar biasa. Diastun ada hujan rintik-rintik. Hah? Tapi semetoné tetap setia menonton yang namanya Calonarang. Inilah darah seni yang sangat mendarah daging di Gianyar yang sangat luar biasa. Luar biasa. Sing ada hujan. Yén cara sik cangé sik ci ada hujan bedik kan mau kabur penonton. Yén dini tetap setia menonton pagelaran Calonarang. Inilah yang namanya mengajarkan seni dan budaya yang patut kita wariskan. Mara ugené cang orang. Nggih. Dini lewat seret di muka. Ah. Gitu benar ya man ngigel dini gitu. Akhirnya jani man. Man ngigel. model ini. Tawang ci ada kejadian apa, Cang? Kejadian apa? Cang nabrak cicing dini. Ija? Nih, dini nih. Ngudiang ci bisa nabrak cicing, ci? Ci sing nawang apa, ci? Né ba ci lebihan minum, ci. Da nak ci ngomong kéto, main kéné sing lebihan minum bes gamping jani dagang tuak, é. Ija? Dangin umah cangé to. Ci meneng kangin ditu. Ada gang nang, masuk ci nang kelod ditu. Hah? Dagang tuak. Oh, di sadangin umah ci ada duka dagang tuak? Ah, apa damping ci kan? Bajang-bajang apa tua? Orang dagang tuak, jangan. Tuak né jahan apa dagang né? Nah, wih, ci sing nawang apa, ci, eh? Ci matan, ci ba tawang, Cang. Bén mani, bén mani, yén ci dot minum, kamu ajak cang, ci. Oh, di dagang tuak itu? Bisa ada mudah. Aji kuda tuak itu? Di 35. Oh, di 35? 35. Ah, mungkin. Ih, 35 ba maan, ci, ngisiang bangkiang, nyesep bungut. Ci, né ba madan jelema tidak menghargai yang namanya kaum wanita. Maksud ci, Gén? Ci meli tuak. Aji kuda ci meli tuak? 35. Masa 35 bayah ci pang ngisiang bangkiang dan nyesep bungut? Ci jelema sing menghargai wanita, cai. Tawang ci wanita to kalau dadi apa, bén pidan? Wanita akan menjadi seorang ibu. Insan budi utama, ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Terima kasih kepada seorang ibu yang ada di sini. Ci jak meli tuak di 35, ba ngisiang bangkiang nyesep bungut, ya, mudah. Ih, kéngkén apa masalah ci? Ning nyesep nyén kencang. Coba ci hargailah wanita. Gua hargai cang, do. Ci 35. Ci 35, ci ngargai nak lu misi ngisiang bangkiang nyesep bungut ci ngaé-ngaé, gitu. Ci matakon apa né ngisiang cang? Pokoknya bangkiang bungut, ci sing, di dalam kitab Aswamedha Yadnya, Krishna pernah berkata, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Contoh, apa? Ramayana. Kéngkén? Pelai banget Déwi Sita kén Sang Rahwana, apa yang terjadi? Nggih. Ngamuk Sang Anoman ka Alengkapura, membakar Alengkapura, benyah Alengkapura uli anak luh. Contoh kedua, apa? Mahabharata. Lalu itu Déwi Drupadi kén satus Korawa, apa yang terjadi? Nggih. Perang saudara, perang Mahabharata. Ngiyegan iraga ajak nyama uli anak luh. Kenapa dukan lalung itu Déwi Drupadi kén satus Korawa sing telah kainé? Kenapa? Karena Déwi Drupadi langganan kain di toko Sulawesi. Ci ngawag ci ngomong. Ci sing nawang sulur né siap bungut ci malu. Inggih. Cang mau belanja ci 35 ba maan ngisiang bangkiang nyesep bungut. Tuh, ba ci melecehkan wanita dari ci. Sing, tuh, ci pelih nampi. Aduh. Mun nak cang ngisiang bangkiang, yén nak minum kéngkén? Inggih. Bangkiang gelasé ngisiang, bungut gelasé sesep gitu. Kang, bungut ci. Ci wé natak dini ci ngomong sastra dini di gumi Gianyar, eh. Kadéna legu cang ki gondrong. Lemes selem ci. Lo gedangé. Aja nih gondrong tuh pemuda milenial tuh. Oh, gitu. Masa makulit sawo matang di dia biru dongker. Dekrek. Pang berak, jujur, tumbén jani cang nepukin ci ditu. Sing tepuk cang, kadén cang udeng kan ditu magantung. Udeng sing kena baju, ada kena, ada cang anger, ada bojang. Tapi, ci makané pelih nampi, ci. Pelih nampi, ngen? Ugané kurenan cangé gitu. Salah tampi. Ya, salah tampi. Ada salah tampi, kan? Coba kan lebihan cang bakat ngalih tuh. Maka nih lebihan ngalih cara minum tuak, totono lebihan, apapun yang berlebihan itu jelek ternyata. Bener. Sangkala ada bacaan nak minum, gelas tu madan Eka Padma Sari, ubat. Ubat. Oh, boleh pang telu Tri Kaula Busana, cara bojo pang pakaian raja. Ci minum tuak, kélan-kélan tu. Men nak 35 ajak pitu cang minum. Hah? 35 ajak pitu minum. Ci cucukan baru 5.000. Dayan ci pait bangké. Begitu kéngkén, London. Begitu mulih ada bes lebihan cang ngalih ternyata seret gitu. Punya ci mulih. Punya. Begitu. Oh, punya seret gitu. Mabahan. Oh, mabahan. Iya, mabahan cang gitu, set. Begitu seduk basang cangé. Hah? Seduk, iya, seduk basang cangé gitu. Begitu. Kurenan cangé kan mau Wayan. Wayan ada nih. Wayan, oh, kurenan ci tawang. Tawang ci. Tawang. Kan rasanya tawang. Wah, sombong ci. Begitu, begitu. I Wayan. Yan, nian. Gitu. Yan, nian sambil cang ngidem. Ci pas bebeki, ci dadi jelema. Maksudnya? Minum ngalih kurenan melali kanti ka peteng ka jumah ci nagih jatah jak kurenan ci mian, mian. Sing kéto, Lengah. Man? Nah, cang orang sing, ma, Yan, Mian, basan cangé seduk, Yan, Mian, Yan, Mian, gitu. Duh, bu pedih kurenan cangé. Inggih. Bu tawang be jam 4 totoné. Hah? Gitu. Main, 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 gitu. Ya, kéngkén kadén kurenan cangé bangun ngedesang jeg ngelék celana, main ke peken misi pro, gitu ya. Menengin cang kéné, nyi ngudiang ngelék celana kegedean cang. Kan penurut adané kurenan ci to nyak melayani ci diastun bepeteng. Sing kéto, basan cangé seduk cang nagih mi to ngujang kurenan cangé ngelék celana. Ci nagih mi. Mi. Ci nagih ini. Sing. Men ci Mian, Mian sedeng. Yan, Mian, Yan, Mian, gitu. Cian ngaéné cang mi, gitu maksud cangé. Oh, ci. Sangkal ci kéto, bu, harus pintar-pintar ci membawa apa namanya, ngaba bungut. Ngorin kurenan mi man, Yan, Yan, seduk basan cang génang cang mi. Ci, kalau patuh, ci. Mian. Ah, ci patuh ci jak kurenan cangé sunaré. Inggih. Ci, bo. Inggih. Onén cang apa sing kawan ci maksud cangé, bo, ci menilai orang. Oh, jangan cai mah. Ih. Kurenannya melalu ngaé mi. Nyén ada melalu ngaé mi. Mantu iban apa GBA bisa? Sing kurenan GBA sing ada sih cang ebek. Tuh GBA, aduh kurenan melalu ngaé mi. Sing ki. Melesin jalan. Eh, cang kan cang seduk. Oh. Begitu orang cang kurenan cang, Yan, kayaknya cang mi gitu. Kurenan cang ngelék celana gitu. Tapi kurenan cang ngelék celana. Tuh, bu. Orang ke peken gitu. Tuh, bu, adi misi ke peken, misi ngelesin celana, misi ngaé mi. Nah, ci ngomong dah. Eh, léak barak. Apa léak ungu? Cing, ci. Apa? Sing kéto maksud, I Cedok to macerita jak cang. Oh. Ia punya. Oh. Begitu mulih. Begitu pulang. Oh. Ngajakin kurenané Yan, Yan, Mian. Begitu? Kurenan ia ngelék celana, padahal ia dot ngaé mi. Sing nyak cai. Nyak. Sing nyak. Sing, ia sing. Hah? Nah, cang nak seduk, ujang ia ngelék celana. Nah, lamun sing nyak awak, Bang. Ih, ini nih. Koné sing alu-aluan kan, ci lagi ngedum kurenan timpal. Iya, sing nyak awak, Bang, kan nyak. Bang apa? Bang celanan yo. Ci ngaé gitu, ci. Aja, hargailah ketika orang perempuan sudah membuka celana, kalau kamu tidak mau, aku kasih. Gampang saja. Kasih kemudian. Mesti kayak blura. Apa tuh? Tumben cang ingat bahasa ci mau kasih kayak blura. Sing nawang mesti kayak blura. Sing. Gini. Wah. Cara uleg bijal gitu. Aja. Ci mana sing nawang étika dan ci. Apa? Ci jo nih. Nih di désa yang apa namanya? Oh, agama terbesar di Bali. Apa? Sindu. Hindu. Tuh, Bu, di Banjar Sindu, Désa Ubud, Kabupaten Sayan. Ah, mabading. Kéto rayan aja beli dék beraban, bisa. Eh, Engké. Banjar Sindu, oh. Désa Sayan, oh. Kecamatan Ubud. Oh. Eh, apa? Kabupaten Ubud, oh. Kecamatan Gianyar. Oh. Oh, iya. Bading, cai lu. Bading, aku bading kéné. Cai lu bading. Men. Tuh, urutané busan. Tuh, bu nak kéto rayan jak beli dék. Eh, gumi seni dini dia ngelak-ngelakan ati, ci. Bu tawang Gianyar, kota seni. Kéné to calonarang besar. Besar. Eh, seiyo, bo terbukti sai ngaé calonarang. Sai cang ngaé calonarang di Bangli. Calonarang besar, misi terpal, misi tsunami. Eh, lamun cuma calonarang misi tepén iya do diagung-agungkan. Iya, yang penting calonarang besar. Eh, né tempo di Gianyar to misi zebra cross berdua. Ken? Ken zebra cross sing ngaé-ngaé, Ken. Apa? Sing awal iki iko layangan jangan. Ci sing nawang aku iko layang jangan. Man. Eh, né adané leluhur. Oh, né leluhur, né leleten. Apa leleten, Bu? Waduh. Nawang filosofi. Betul leluhur, kan ini kan leleten. Kenapa nganggo leluhur? Kenapa? Né pinaka akasa. Oh. Nah, ri kala Ida, apa namanya, tedun napak pertiwi pang langsung ada akasa. Karena ada tiing ané lan majejeh, lan engké ada betén. Né pinaka leluhur né pang menyucikan Ida Betara yang kita sucikan sebagai agama Hindu. Benar. Apa ci sing ngerti? Kenapa nganggo tiing? Kenapa? Yén nganggo terpal mesti ya jebol. Bangli tuh, Bos. Si dini menjatuhkan cang. Yang penting biarpun terpal cang jebol, cang taén ngaé calonarang. No. Calonarang besar tuh Bang Tawang ci. Ci di Denpasar, dugasné di Pekan Batu ngaé calonarang besar. Ci ngudiang sing taén ngaé calonarang di Eh, Jembrana benang ci ngundang cang. Yé, eh, konyang mani kuundang kayang né ada calonarang besar di Negara. Besar apa? Besar kemungkinannya tidak ada. Si aman kan nantinya. Ini apa ci ulian sing taén ngadang calonarang, ci sing nawang tatanan pragina to éngkén. Kéngkén. Né tolih penabuh. Penabuh to ba ngaénang ci gamelan. Sing ngaé yo gamelan bo ketakonin busa. Nyén? Busa. Penabuh. Éngkén. Sing ngaé. Men? Meli. Yén misi ngaé gamelan, misi latihan, pidan kadén terselenggara calonarang. Sing kéto maksud cangé. Men? Bo gaénang ci kéné peran cak nyengangir né kéto. Gending, gending. Oh, gending. Oh, kéto nak ngomong. Gending suba gaénang kati telepon jak Bledek Beraban. Nggih. Oh, sudah semua disiapkan gending ah. Kéto. Apa? Gending ah. Gending ah. Eh, gending ah. Gending, gending. Sing bisa orang gending. Bener. Contoh. Gending ah, kéto Negara gending ah. Mula kéto itu. Mula anak aéng. Men kéngkén. Oh, pantes jeneng ci Aéng, mara. Aéng. Éngkén. Yén aéng tuh serem. Serem. Oh. Aéng. Mecaléng. Mecaling, mecaléng. Sing bisa orang mecaling. Mendep. Contoh. Kéngkén jani awak seharusnya. Mecelep. Mecelep. Oh. Murahan, ah. Murahan. Boring cang ci panitia. Oh, siap ya ke ditunel. Apa? Nu magesah. Eh, yén ci macelep ke di belakang tuh ci magending. Busa koné macelep dia. Magending pang ada tanda penabuh tuh mulai cara cang busa. Apa? Magending. Oh, nah, murahan. Mau lengeh. Ci boring cang dulu. Ya, eh, apa gending ah? Eh, murahan, ah. Apa gending ah? Ai, cara cang busan bébat. Oh. Bantal sumping. Oh, dedara. Sing kukur. Sing dedara tuh udah dadi amah. Dadi amah tunu malu. Sing tuh bantal tuh ajak sumping. Kan dedara tuh. Sing tuh jaja ya dedara kedis. Maksud awak tuh mau jaja tuh sama dengan dedara. Oh, dedaran gitu nih. Aduh, Bos, sing bisa orang dedaran. Bener. Contoh. Oh, bebas. Bebas. Oh. Nah. Bebas. Nah, nah. Nama banduk nih. Petang na bungu cie. Nah, dengan nu berpikir dedara, apa kok dibedé anggo? Jaja rendang. Ah. Sing gitu. Man. Sing harus soroh dedaran. Man. Bebas, apa dadi gending Bali. Apa jaja rendang? Jaja rendang sing nawang. Eh, yén rendang tuh pi sampi magetep menyanyah tuh jaja rendang. Eh, jaja rendang. Sing jaja tuh. Tuh makanan. Mencek siapa rendang? Eh, jaja rendang tuh ané biu goréngan, jangin tepung. Tuh godoh. Hah? Godoh. Bu berubah tuh. Sing. Si awak nak rendang ada. Weh, adén. Eh, sekali biu gitu. Buyangan di tepung, goréng, celempungan di pengoréngan. Goréng, cet, rendang. Sing misi lengis. Isi, masa apa isin, masa gas LPG dogén. Misi lengis. Sing tuh, tuh godoh adan tuh. Oh, godoh. Oh. Godoh, godoh. Yén si ragu tuh godoh tuh ané siriga. Tuh ogoh-ogoh. Jadi ulang, ulang. Nah. Gending bebas, eh, gending Bali, gending Bali. Gending Bali yang ngidang, gending Bali pang masyarakatnya ngerti. Gendingan Bali. Oh. Dék Ulik tadi. Dék Ulik. Ané DJ. DJ ngai-ngai ke DJ tuh Dék Ulik lah lagu DJ. Terbaru, terbaru. Eh, Dék Ulik tuh alirannya melankolis, lagunya pop, sing ada lagu DJ. Eh, sing taén ningeh YouTube nih gini, Bu. Ini kéngkén. Ini gini dong. DJ Bulane. Eh, so DJ, DJ. DJ dong. DJ. Oh, kadén nak DJ. DJ Bulane. Ijo cuman DJ Bulane. Sing ngenah uling ibi. Oh, gue nak Kupang berarti ngabar. DJ Bulane kakak sing ngenah uling ibi. Mah tuh udah mau. Kedesan bahasa Jawa. Sa. mara ka Bita Barak, mara celek ngetaktak. Endrong liak, ibu endrong. Oh, iya mara manis gendingé. Wayah kamu, Mas. Banat aja gendingan. Eh, banat. Inilah dia emplekan dari Jembrana. Oh, memang bagus. Bagus. Kan ini bancing igal. Bantal Sumping. Ya, cara Papua dengan gitu. Cara rendang bakar jenengé. Beli. Abang tukang bakso, mari sini, aku mau beli. 5.000 saja, tidak pakai pentol, tapi taluh. Tidak pakai pentol, tidak pakai kol. Asik. Baling-baling bambu. Ci ngebel, cang nabrak, ci masuk. Ci ngebel, jadi ngebel. Dia mati, dia mati, ci di penjara. Iya, I Ponal jenengé mula bagus, nanging lacur bungutné tebel saja. Yén I Galar mula paling bagus, nanging lacur bungutné lebihan gigi. Cang ngelah timpal uling Jembrana. Nggih. Bon peluhné mabo sera. Awak ngelah timpal uli Dénpasar. Mara buka udengné tendasné lengar. Awak ngelah timpal uli Bangli. Mara kemo saget dadi RSJ. Sing nyai, sing nyai. Bang. Sing nyak I pang I nah. Pang I. Tiang ngelah timpal uli Bangli. Mara kema bén puan bo kremasi. Banyak sing ada. Eh, tapi uli adan gumin ci mula jelék, Lar. Adi jelék. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Li. Ini maksudnya nih. Bangli jelék. Lan suba Calonarang depen ya. Lan suba adan gumi Bang Bara Li. Eh, iya, Bang. Eh, bener adan gumin ci malu. Ci, apa, gigi, apa, gigi? Bangli, Bang Bara Li, gigi, gigi. Ih, nak luung makin Bangli ci macam-macam. Macam siapa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Ini malu. Engké, engké. Eh, kayaknya main, main, main. Yén ada nak melaib, milu melaib. Ada lo. Oh, awak uga né di Negara kan ada nak melaib liu. Bakal ngoyong. Engkén. Depan gendang. Tuh anak gempa tuh lengah. Tuh busak ada nak ada gempa milu melaib. Sing ai kan. Aja. Apa aja? Bangli orang ci jelék, Bang Bara Li gigi gigi. Ya orang jelék. Bangli nak luung artiné. Kenapa? Bang. Bang. Bara. Li. Lingkungan. Bangli. Bangli, Bang Bara Li lingkungan, lingkungan yang merah, merah dan yang berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali. Itulah Bangli. Nih, dados tepuk tangan dungun, dados. Seperti pepatah mengatakan, Iya. Jaja uli katos Bangli né bos senggol dong. Seperti pepatah mengatakan, kalau setiap orang Bangli ngomong, pasti hujan. Karena di Bangli, ya. Ulung. Si campah, biar di Bangli orang ci yéh cang lah perusahaan air. Apa? Yang namanya Yéh Sang Sang. Sang Sang. Oh, cing lah. Lah. Iya apa? Jimbarwana. Jembrana, Jimbarwana. Yéh Jimbarwana. Oh, A durén. Denpasar. Lah. Yéh. Ya lah. Yéh sing ada apa? Ngelah, Cang. Ngelah apa? Oh, Oakley. Hah? Oakley. Oakley, Cleo merah do Oakley. Oh, Cleo. Hembe, Denpasar sing ngelah kéto. Sing ngelah. Karena peken nganggo medagang sing ngelah. Adi? Men peken Badung mana? Padahal di Denpasar kalau peken Badung, lén ajak Negara Bangli. Jelas. Jelas kedudukan. Sing tuh somong. Né hujan né. Nah, benjek hilang. Oh, lagi santai, kawan. Sing rang-rangan apa, geng? Iya, benjek tukang undang nak aéng tuh macem-macem. Nih. Oh. Adi males-males hujan. Hei, berete, bremon, bremon. Apa bremon? Oh, bremon. Berteduh, berteduh. Berteduh, ini nih bremon. Eh, dini di betén leluhur ngoyong sing hujana. Eh, dini lho, dini. Karena leluhur pinaka akasa. Nih, le betén. Wih, dumun ngalih pengusaha. Nah. Ini alon-alon sané makta balon. Nggih. Teka-tekaan ngisi balon. Ané makta pajeng. Ané makta pajeng. Eh, bener-beneran nih, no. Eh, fokus malu, fokus. Busan kan suba pabalih raga jak penonton. Jani bondrés mabalih nak membon. Tinggal kenci. Aja. Tapi né adané ceciri, ya kan? Nggih. Ritatkala nangun yadnya, sebet ritatkala ada hujan. Oh. Apa makna hujan? Apa? Hujan itu adalah kehidupan. Saja. Kenapa hujan kehidupan, Awang? Kenapa? Pertemuan antara Bapa Akasa dan Ibu Pertiwi dipertemukan oleh hujan. Benar. Angkala ada benih-benih kehidupan. Oh, gitu. Oh. Cara sastra orang mula kita. Iya. Ritatkala kita anangun di kandang yadnya, hana cina hujan, rincik-rincik, ayu sumanangsaya merta ngarannya. Oh, gitu. Apa artinya? Yén suba ada hujan né pinaka ada yang namanya benih-benih kehidupan. Mempersatukan antara Bapa Akasa lan Ibu Pertiwi. Benar, dong, mara monto ulung hujan bu ada kehidupan. Oh, kuin mentik penonton. Pementik. Oh. Ija ada penonton. Mun bisa ulung sing ada, jani ada kan mentik. Eh, Kanti né penonton baru né aré dini. Iya. Sik, dua, telu, empat tuh. Wih, ini aja mara alit-alit keren. Iya, nawang né paling ngefans. Oh, center ngena. Hah, cakep. Halo, siapa namanya, Bro? Siapa namanya? Siapa namanya? Hai, hai. Ngapa, ngapa, Om, jelema ini, Om? Eh, dah. Sida macam-macam. Yén cang nepukin nak cerik mererot kéné demen cang. Adi ya? Yé, uli goban iki petawang cang cita-cita kalau di apa. Engkén? Yé, contoh uli sing kauh. Satu, dua, tiga, empat. Ané udeng batik, udeng batik. Oh, udeng batik né, né. Udeng batik biru. Batik biru. Oh. Yén uli ditu petawang cang jenengné kalau di apa. Apa? Ping pidan kayang kelih pasti dadi jero bendésa. Wéh, tepuk tangan untuk jero bendésa. Yén ané danginan, né, bo jelas. Apa? Kelian pekaseh. Pang medampingan. Benar. Berdampingan. Nah. Yén ané danginan, bodi tegap, sebeng, Mas. Hah? Ping pidan pasti dadi polisi. Iya. Polisi. Polisi. Né, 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 né. Yén ané dawanan polisi. Ah, né. Ané sing udeng bo jelas. Apa? Maling. Wéh, adi maling. Yé, kadén ci jelék malingé. Jelék apa pasti? Yé, maling tuh ada bacakané né madan maling maguna. Begitu? Satu. Satu. Ngemaling kelacuran anak, yén ada nak lacur maling, lacurné kéngkén carané. Kéngkén. Ajahin ya berbisnis pang bisa menjadi orang kaya. Benar. Yang kedua. Kedua, ada né ngemaling kesebetan anak. Hah? Yén ada nak sebet, hibur ya pang dadi ya bahagia, maling sebetné, pang ya kebahagiaan. Ketiga. Ketiga, ngemaling kurenan anak. Aduh, ngemaling kurenan awak mah, apa kurenan iban né, Emi tuh. Si antem can aja. Iya. Tangkis. Tangkis, tangkis. Garu dua nangkis, apa kantem? Ci antem can aja. Nah, tangkis. Apa yang nangkis? Bungut. Si besar bungutnya juga. Oh, makanya ada macam-macam. Apa, Ben? Negara na yo nyong lah. Apa ngelah? Makanya awak, wow. Mun to awak berdoa bisa langsung nget hujan gitu aé. Hebat. Iya. Makanya tujuan awak mai pang sing ada hujan, Bu. Makanya undang mai. Oh, ci tukang terang. Oh. Oh, bener. Tukang terang. Apa win bagi wanita-wanita di sini? Eh, cek. Siapa, siapa nih, Cang? Kén wanita, kén orang. Yén bagi wanita-wanita dini di Sindu, awak menerangi jiwanya, menerangi hatinya. Eh, kén orang ci karena cerik-cerik kok. Nih, aduh, nah bajang nih. Ané kén. Nih, nih makacamata. Nih mabaju kebaya pink. Kén eh, pink. Mata ci kurap. Adi kurap pink. Kebaya pink. Kebaya pink. Eh, itu madan kebaya putih. Moge, moge, nggak apa-apa, moge. Ah, mi senyumnya manis sekali, moge. Eh, cai ngorang kebaya apa? Kebaya putih. Eh, pang mabukti nah, ané cai yo benar. Kebaya putih apa pink? Oh, putih ternyata, berarti benar. Engkén? Cinta itu membutakan mata hatiku. Ah. Gitu. Tapi yén ci cocok ngalih né kebaya putih. Engkén? Karena kulit ci putih. Putih, Bu. Putih, kalau ci putih. Engkén? Puun buka katih. Ngawag-ngawagin mai duel ngerayu. Lah. Halo. Siapa namanya? Ulan. Kenalin aku Aa. Kebungut ci Aa. Eh, adan ci Ponal, Aa. Pang lebih simpel Aa. Kamu jangan Ulan ya, Ii ya, biar gampang. Hai Ii, kenalin itu Aa. Adi jelék san duman siapa? Timpal-timpal gitu artinya. Timpal, timpal, eh. Oh, nyen, nyen lah. Sini dulu. Om nanya siapa namanya? Cek, cek, cek. Kakak, kakak, sini dulu kakak. Iya. Iya. Adi ngesengan kéto mau jalan kakak. Ngiring, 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 ngiring. Adi seken cara maling tangkap ibun muka, Bang. Siapa namanya? Hah? Oh, siapa? Adi cambak sirahé. Pang kalis ya masaut. Oh. Eh, As nih, As. Siapa namanya? Depa. Nama bapaknya siapa? I Badung. Oh, nyén, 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 nyén. Nih bapaknya. Tu Badung. Tu Badung. Méméknya Denpasar. Apa? Ibunya siapa namanya? Eh, berarti seken sugih Badung no. Adi? Neked ke Gianyar makidiha adan. Iya, bebang ide peken. Oh. Iya, adan bang ide. Oh, di Badung. Depa kelas berapa? TKA. TKA. Oh, di Negara berarti. Di Negara masuk TKA. TKA. Yang di Bangli TKO. Yang di Denpasar apa? Iya. TK. Siapa nama ibunya? Memek. Siapa? Ibu Bella. Ibu Bella. Ibu Bella. Eh, dadi mitrain ibu kan? Sing kéto carané ngaja nak cenik cucuk ngai ngai. Ah, Depa. Apa ngalih-alih? Ya ngalih buah. Oh, Depa. Iya, ngapa mimis nih? Mimis. Depa, Depa. Ini Om ini mapeta, Depa. Depa, kalau nanti bapaknya lagi kerja dibantu ya. Ya. Udah. Meciri lengit namun kéné nih. Kéné cara ngomong. Depa, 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 Depa. Kadén ci sendesip deh. Nyanan ci kéto masaut Depa, Depa. Masaut teh. Eh, Depa, Depa, ini rambutnya bisa nggak digituin, dilepein? Baru jerang hujan dia. Dilepein. Oh, yun rang, tenang, tenang. Depan. Oh, bahasa Inggris, Pak. Oh, sorry, sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Very, very little. Oh, I hope you enjoy me our show and feel you entertained, okay? Okay? Okay, Depa. What, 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 what does that what? Tadi maman kucit tadi. What, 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 what? What is your name? Depa. What? Oh, ngerti ya. What apa what pesak? Depa, where are you from? Indonesia. Woi, sing kanggo oyong di Banjar Sindu ajak sayan Indonesia. You from Indonesia? Is the ya, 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 Beles, Depa, ke sana, ke sana mau ibu. Cing, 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 cing. Cing, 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 cing. Cing, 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 cing. Cing, cing. Is ini is LPK. Gara-gara kita nih nguyak DP. Depa. Ini jadi ujian beres. Ternyata DP pengen, yes. Yes. Pengen. Pengen. Ini kok bukan bahasa Inggris jadinya. BC Bali Lotok, yes. Yes, BC Kupang, keke. Oh, ujiannya beles-belesan. Eh, awak ibu pemila. Lecita. Ini malah keren nih. Sing kéné sing kéto, jani gumi gerubug. Ih, kaget gumi gerubug, enak kan, Ci? Né bu ciciran gumi gerubug becek. Becek ulian ujan. Wah, né madan kuduha. Kéné nyén lengkap di Gianyar. Pragina sing bang bedaa bo langsung ada sumber ya. Eh, ternyata leluhurnya kuduha. Dia bilang leluhur pinaka akasa. Patut. Akasa kan biasa mametuan madan toya. Toya, Nyi Raden Pertiwi. Nyi Raden Pertiwi. Berarti karpetnya Pertiwi. Perkarpet kan ini. Betene maru Pertiwi. Ada. Di sini ternyata Emona. Eh, cang jejeh nyanan tepen leluhur. Eh, sing kéto, cang. Cang besik kéto cang ujan-ujan kéné. Iya. Nak bo ada sik cangé di Sanur, bangko sama Tatip. Wuh. Tuh, serem, duh, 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 duh. Celep nih. Bang, di diana dini nih. Aja. Halo. Kéné jani caran. Apa cerita? Eh, tawang ki ceritané. Pang, jani kudu adu pragina pang langsung pesu, jani ragu apa cerita? Kan adu aja mujana. Oke, itu dua. Oh, woi, jangan ngedum bang man timpalé ben. Jani ragu kan dini mamarka. Apa? Memareka. Memarek kan? Tuh. Tawang ci ceritane. Apa? Né madan Calonarang aba satua né madan I Siap Selem. Adi Siap Selem? Seken. Seken. Siap selem was ya melali. Bener hujan. Adi. Men pas Siap Selem nyebrang tukad, itu kan kondisi hujan. Ah, kondisi hujan. Oh, benar, benar, benar. Né I Siap Selem ya melali. Oh. Tawang kija? Kija? Ke mall. Mall. Oh, ke mall. Gain ya motor bebek. Benar. Matakon bebeke ajak Siap Selem. Kéngkén? Siap Selem. Dija mai mulih? Mau bolong. Terus semut api. Né jani paling melah makan gumi bo becek. Becek. Adané dini raga di Banjar Sindu Sayan Ubud, Kecamatan Gianyar. Masih gitu. Ngiring sama marga itu. Dané Gusti Patih Puduha. Lecina. Oh. Sing gitu, sing gitu. Kéngkén? Ci sing dadi gitu. Oh. Mapan raga nénéng ngrita calon yatra pang genah bola-bali. Oh. Sing kéngkén né? Nah, nang alih ané emon. Cai nu masih lebih pertanyaan. Ini penyajian makan tuduhan ini. Oh, ditu malu sini. Jani kéngkén jani né? Jani ngelapor malu. Ditu. Kamu ke puri. Ke puri. Apa ya ke bawah tukad? Oh, sing gitu. Ragané adané dini rasa di dusa bené. Oh. Memang jelek banget. Sing ngidang kéné, oh. Sing. Ngidang. Hah? Sing ngidang. Ngidang. Sing ngidang. Oh, jangan geluin panjang. Maksud sing kéngkén né? Jani kéngkén paling benar? Kéngkén? Ngelapor malu ke puri, ya. Ngelapor ke puri, ke puri. Nah, iraga kan kondén tangkil. Oh. Nah, nyanan apa banget kita di jalanan. Benar. Nah, ini tangkil. Cai, cai malu nawang, nak sing nawang jalan menuju puri. Ini jelas lain. Nah, kamu nak ya jangan melingsir. Dia belum ini. Ya, tidak apa. Tidak apa-apa, kakak. Duk-duk supaya sentong, sentong, sentong. Apa nih sentong, sentong? Jalan. Yén Cina. Gegancangan pejalané bola cita.